Keduanya jantan atau memang dua-duanya betina disuruh berkembang biak malah menjadi teman akrab. Nyoba ngawinkan burung cerucukan nih kawan, aku bingung, si burung pun juga ikut bingung bagaimana cara mengawinkannya. Sudah habis cau 2 turui dan beras 2 karung, tetapi mereka ini belum juga mau wekwok. Bagaimana nih kawan supaya mereka ini mau kawin dan berkembang biak? Tuh coba lihat kawan, malah saling membersihkan ekor seperti ini. Apa memang benar burung cerucukan ini keduanya betina atau juga burung cerucukan ini keduanya jantan? Tetapi kalau dilihat dari ciri fisik, kedua burung cerucukan ini memiliki perbedaan karena yang satunya itu ganteng dan yang satunya lagi itu cantik. Bagi ilmunya dong kawan yang sudah berpengalaman dalam mengawinkan burung cerucukan.